Shwmae bawb, hi everybody, croeso i sesiwn Cymraeg i Blant Penfro gyda Rhian a Doti y ci. Mae'r haul allan, the sun is out, a mae'n mis newydd, mae'n mis Mai, it's May, a sesiwn canu sydd gyda fi heddi, sesiwn canu, to sing, canu. Ewn ni ddechrau trwy ganu clap, clap, 1, 2, 3. We'll start with clap, clap. 1, 2, 3. Barod? Clap, clap. 1, 2, 3. Clap, clap. 1, 2, 3. Clap, clap. 1, 2, 3. Troi a throi ein dwylo. Tap, tap. 1, 2, 3. Tap, tap. 1, 2, 3, tap, tap. 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. Da iawn, ffantastig. Nawr te, dyn ni ddim wedi gweld Jack Do am amser hir. We haven't seen Jack Do for a long time. Chi'n cofio, chi'n cofio Jack Do? Gyda pig melyn A ceg, mouth ceg mawr, mawr, mawr. Mae Jack Do yn gwneud sŵn. Ww! Ydych chi'n cofio beth mae Jack Do yn hoffi wneud i traed plant yn ein grwpiau Cymraeg i Blant? Do you remember what Jack Do likes doing to the feet of children in our groups? Mae e'n hoffi bwyta traed y plant. Ww! A mae'r plant yn hoffi chwerthin. Odyn ni'n barod i ganu Jack Do. Mi welais Jack y Do yn eistedd ar ben to. Het wen ar ei ben a dwy goes bren. Ho, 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 yn canu ho, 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 yn canu ho, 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 het wen ar ei ben a dwy goes bren, ho, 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 ho. Da iawn! Ni'n mynd i ganu hwnna eto. Odyn ni'n barod? Mi welais Jack y do yn eistedd ar ben to, het wen ar ei ben a dwy goes bren, ho, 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 yn canu ho, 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 yn canu ho, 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 het wen ar ei ben a dwy goes bren, ho, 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 Ho! Da iawn i chi gyd. Dwi wedi miso canu hwnna gyda chi gyd yn ein grwpiau. Y gân nesa dyn ni'n mynd i ganu, dyn ni'n mynd i ganu am eliffant, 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 a kangaroo, kangaroo, kangaroo. Ydyn ni'n barod? Yr eliffant mawr a'r cangarŵ i mewn i'r arch â nhw. Ni welsoch erioed fath halibalw i mewn i'r arch â nhw. Ribidi-ris, ribidi-ris i mewn i'r arch â nhw. Ribidi-ris, ribidi-ris i mewn i'r arch â nhw. Da iawn! Cân am eliffant a cân am cangarŵ yn neidio, neidio, jumping. Da iawn. Nawr te, be sy gyda fi fan hyn o dan Jac Do? Be sy gyda fi yw Llygod bach, mice, llygod. Dyma'r arwydd am llygoden. This is the sign for llygoden, mouse. Llygod. Ewn ni weld beth sydd yn digwydd i'r llygod. Maen nhw'n cysgu, maen nhw'n cysgu yn y bocs. Dewch i rhifo i dri i weld beth sydd yn digwydd. Ydyn ni barod? Un, dau, 3, Bw! Helo blant bach! Shwmae? Maen nhw'n gweud. Ewn ni chwarae eto, shall we play again? Maen nhw'n cwato, maen nhw'n cysgu. Un, dau, tri... Pipo! Pipo pawb! Wel, ydyn ni'n cofio'r gan gyda'r llygoden fach yn cysgu yn y tŷ? Chi'n cofio hi? Do you remember? Cofio? Adeiladu tŷ bach. Ydyn ni'n barod? Adeiladu tŷ bach, un, dau, tri. To ar ei ben a dyna ni. Edrych mewn trwy'r ffenest, beth welwn ni? Llygoden fach yn cysgu, sh, da chi. Llygoden fach yn cysgu yn y tŷ. Shh, mae'n cysgu, shh. Llygoden fach yn dino i ffwrdd â hi. Ah, mae wedi mynd, wedi mynd, she's gone. Wel, mae wedi bod yn hyfryd gwneud sesiwn ganu gyda chi gyd. It's been lovely doing a singing session with everybody. Ond mae'n amser, it's time, amser, i ni ddweud hwyl fawr am y tro. Ydyn ni'n barod i ganu? Ewn ni ganu i Doti gynta. Hwyl fawr Doti, hwyl fawr Doti, hwyl fawr Doti, mae'n amser dweud hwyl fawr. Ewn ni ganu i chi gyd nawr, everybody together, i'n ffrindiau i gyd, ffrindiau. Hwyl fawr ffrindiau, Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, mae'n amser dweud hwyl fawr.